Inggih, nawegang titiang matur ring ida dané titiang makasareng sami. Sadurung titiang nglanturang indik sesolahan puniki, pinih riin arsa sembah pangastungkaran titiang. Om Dirgharastu Namo Sidham. Inggih, para pamiarsa sané gumanti wangiang titiang. Mararapan antuk pangendan Ida Sang Hyang Parama Wisésa, kalih Ida Betara Betari sadaya. Wenginé mangkin, titiang saking Sekaa Drama Gong Pongah Juari tangkil praya ngaturaken kunang tata carita sané mapiteges, boya wénten tios, kena kacangkit, kena kacangkit. Kena kacangkit. Inggih. Para pamiarsa sané gumanti suksmayang titiang. Menawi da tuna luih antuk titiang ngaturang carita malih bos-bos. Mangda lédang arsa ida dané ngaksamayang. Duaning titiang mriki tangkil kabanda antuk manah pamerih. Nénten rumasa ring déwék kalintang tamet, tuna ring indik kadiatmikan. Nika awinan agung yukti pinunas titiang mantuk ring ida dané sang maraga pradnyan. Pustikanipun, Sané uning ring indik sesolahan drama gong, mangda dang arsa ngicénin titiang pawarah-warah, piteket-piteket. Lamakané wénten anggén titiang nglanturang lampah titiang kapungkur wekasan. Inggih, para pamiarsa. Kadi amunika mungguing atur pamungkah titiang. Moga riwastu wénten asung walu nugrahan Ida Sang Hyang Parama Wisésa. Titiang saking sekaa drama gong, ping kalih ida dané panonton sinamian, ngamangguhin karahajengan santa jagat Ida. Om Santi, Santi, Santi Om. Selamat malam, Cikgu. Uyak upin-upin. Aduh, tiang heran mangkin alit-alit mangkin. Dija ja tepuk dia. Wok, di pindah jumah kada uyak ipin-ipin becepok. Kejadian kan ini mara tiang pesu ngiririt. Seret. Betul, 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 betul. Ada di palu ipin-ipin gitu. Aduh, demen atin tiangé. Napi mawinan tiang mara pesu tiang sing orang Om Swastiastu, jumah tiang ada kejadian gara-gara Om Swastiastu. Ada nak tuun kang sepeda. Lihat, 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 lihat. Kang sepeda, kang motor kéné. Lihat, lihat, lihat. Teka nak nini muni-muni ni, "Om Swastiastu, Kak. Om Swastiastu." Jaka klinjing né sepedaan sedang. Nunggu ya sing kalau ulian Om Swastiastu. Hati-hati nganggon Om Swastiastu, dija nganggon, kénten nah mangkin nika perlu seni budaya, budaya dan seni niku harus kita kénten, tapi dané pegang. Wih. Kira driki mangkin angob tiang nganten to. Wah, unian kan tepuk tiang nak moped ning aja. Masandal tinggi 200 senti to kan. Nyuwun banten. Nah, tiang kéto masih. Mopéd, nyuun aturan, nyuun banten. Wah, saling peliwat, sanggul kempet ganti. Sengel apa sanggul ganti. Tapi malih saka gong, wih. Niki orta bener-bener niki. Nggih, nggih, nggih. Yang énggal begitu gedé, nembus saka gong. Kal ngayah jam 4, jam 10 ba mapayas. Kal ngayah magamel PKK niki. Mapayas kan pedang jam to. Oh, bangun sasak. Bangun sanggul. Kéné kan jalan. Sing bani makipekan. Majalan sing bani makipekan, makipek aja mau ngeleketik sanggulnya. Kéné majalan. Oh, di gamel niki. Kéngkén cara lembu. Cara lembu kal kesemoé. Uning lembu di kal kesemoé. Balaganjur bang bengong. Angklung bang bengong. Lelambatan bang bengong. Ketanjén és bengong masih. Ini. Nyeledét sing bani sanggulé leketik. Nyong. Nyinyangin. Nyangin. Magamel 2 jam, bengong 2 jam. Ini bahaya. Mangkin tiang aturan Ida Dané PKK driki. Yén pét pradé, makarya saka gong, jagi ngayah, jeg to misi répot, misi masanggul, misi masasak, gitu. Jeg luungan potongan poni, yé. Poni. Pang gaul. Umpama niki, umpama saka gong PKK marep pesu niki. Jadi ini umpama. Artinya, Om Swastiastu. Ulun dong itu. Langsung ketemu. Om Swastiastu. Mulai magamel. Bebas makipekan, cara misi sanggul. Nyet. Wah. Nyengayo. Nyangayo. Nyenyong. Wah. Magamel 2 jam ja lengeh saka gong. Gara-gara poni. Ambrek tiang jak kedék, tiang tak mikir saka gong sebenarnya lebih dani gitu. Tapi malih yap gumi mangkin. Penyakit liu, dokter liu. Oh, dah, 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 dah. Nak dueg liu, gumi uug. Bungalo liu, nak mamitra liu. Aduh, to kan pikir tiang, angkal tiang ngendep-ngendep, mana ni, tiang nak udah mikir kok kéto. Ya, ibu-ibu ni metawang, dia baru dia musuh, kakak, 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 kakak. Apa dia kegedean coba endep, ya? Oh, dadane pang uning. Yén tan percaya, main lali jumah tiang. Pidan 3 méter teka tiang. Mundur teka tiang. Mémén tiang nanang tiang kaya balé tiang sikut to. Bangsa makapluk pun nas. Nas nemu nak ngol, nas pinang merem dah. To buka pikir tiang jak terus yang ini apa, ini apa jenis yang mikir bedah, yang pasti ini apa, ngasih binyin. Yang genep ket pikir. Tiang driki mamarekan di Pasraman Pandan Sari. Ngiring pedanda. Danda mara-mara niki. Pidan ketua partai lah. Terus, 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 terus. Anu kaning kanang Pandan Sari, durunatan saya. Untuk Luh kuyatna anungguri sapuri jalan siraya keramaning bapa. Aduh. Dong uling tuni alih ing bapa cicak sing. Cak. Wah. Joget cicak dini cicak ketek. Nggih, titiang sampun matur ayah, nanging mangkin mriki titiang malih tangkil ring ajeng. Boleh cita. Ida dané makejang bengong nolih cita. Aget bapa nuduh ci angon arek. Nggih. Istri-istri pamekas ada dini makejang ngon. Niki tiang. Awinan ngon tawang. Tapi itu pasti bagus di tiang, enak kan? Bagus ci ketarang. Nggih. Ledang. Sakit, ci, sakit. Aduh. Oh, nyak ilang asa. Jelema lengeh, ci. Napi to? Yan bener pang sing sakit to nak waduh. Enten. Oh. Kan ada satu, oh, Pak. Nggih. Nang coba. Sing sakit. Sing sakit. Kalau meyeh matan, ci. Nggih, nggih, nggih. Déwa Ratu to. Ya. Istri-istri makejang bengong tekening ledang, Bapa. Oh, pica. Oh, pica. Bon Bapa nuduh tiang, bon Bapa panekan. Oh, makejang ida dané mataken. Napi to? Ratu nak lingsir, ya Ratu ledang suéca, maderbe parekan nyak cara tongkok pang seget. Awang si Gajah. Gajah mangsa, Kang. Awang si Gajah uli to. Kan? Gajah uli tawang si. Oh, nek enten nika nggih. Ane kebus, kebus, kebus. Nggih. Pang sedeng kasang di dalan nih. Percis. Para wadan orang ji bapa. Ayo, kalau ji pamanus kok. Ah, kan olahraga, wau. Olahraga. Nggih, nggih. Guling tuni kudang SMS masuk di HP. Mana lebih tu? Aduh, SMS masuk di HP. Nggih, nah, rayunan. Alain bapa mau siram di kamar mandi. Nggih. Ada ngaji ngangkat. Jantan purun. Tidur di ini, sibuk. Nggih. Ya. Wis siaga cikin peralatan. Bareng pemrajan. Oh. Ampun sami to. Bungoy. Sengkar sampun. Toyo. Toyo anyar sampun. Lengkap, Bang. Pun, sami ampun siaga tinggal ngene, ngene, ngene. Oh, tinggal aku, Mas. Weh. Cuman urusanan bapak, Bu Haji to. Sana duit. Ah. Ampun sami bersih, ampun medrik. Konyang, Ji. Bang. Momen dasteran, Bapak. Bang. Konyang. Bang, gampang nih, waduh. Men bersih, bersih. Jam sedina. Ah. Karo dipi cicak ngayunin di Bintang Bali, di Hotel Bintang Bali. Tumpang pitu to. Ah. Jangan sadar nepung pipis. Acung, Ci. Pang japi jangan terlalu makan pipis. Sing tadi, Ci. Ah, pang gunung, pang gunung. Ten, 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 ten. Oh, ya. Yang bener memarakan kena lingsir, yang bener lakar lunas, nak lingsir sing dadi medal. Tiang ten aduh, aduh, tiang ten aduh, lemah rapi. Ani di jalanan bapa. Tan ada. Ayo, Ci. Tan ada. Liu to. Januari nika pesuang tiang umah tiang, nggih. Sakit banget nika. Anu di lemari itu kadén gosok motret Ayu Istri namanya kan. Kénten bica baosé, onyang umah tut, kénten bica baos anu umah. Oh. Oh. Mobil bapa umah ci. Mobil Avanza ané di jaba to. Jumpi mobil. Ané di jaba. Ah, parekané ngiring mriki, suud tedun Palungguh ya, Singgih Bagawan. Mobilé berangkat, Ben. Oh, itu ngangkel itu. Nah, itu jam 2 napi. Ben. Oh, jolah. Oh. Ya. Kami sing kéné to. Gitu. Né mapan pajek Ida Sang Hyang Baskara. Nggih, kayun Palungguh Singgih Bagawan mangkin. Oh, darmaning Sang Nak Sulinggih tawang ci. Napi punika? Apa ané madan Sulinggih? Su. Su kingaraning luih, nggih kingaraning genah. Nah, niki malinggih sarwa sané becik. Apa ya cara bapa sing itu? Cara bapa mara lakar medal, nguncarang ané madan japa mantara. Wéda mamargi. Sastra bakat bajain bapa. Kok matiang mangkin nggih. Jani tasang suba madané madan Jalsa. Nggih, patut mangkin. Kula wenang gegelaran bapané Surya Suwana. Nah, nika. Nunas ica mangda jagaté ngemangguhan kerahajengan kaya sapunika. Tutujon bapa Surya Suwana to. Nggih. Oh, ngapiang jagat Bali pangro kerta landuh kerta rahaja. Mangda jagaté ajeg punika. Apa buin cara jani Mama Loren sing ada? Kok mati Mama Loren? Ayo, nyén orin kéné di jani. Nggih. Tuh. Pang sing cara ditu di Aceh kuandane. Tsunami maplaluran. Bah, makalukan. Bah, makalukan. Tuh. Sing tau né jejeh sing bapa dini di Bali. Nggih. Banyak nunungil Ida Sang Hyang Widi Wasa. Nggih. Jani bapa lakar kema malu kema baca. Wéda, terus. Jani ci makasih sih gitu. Tapi tidak mungkin. Sekondén bapa kalpa merajan sih gitu. Nggih. Pianak bapa icaning ayu ditu ya. Oh, Ida Yana. Ah. Wénten malinggih Bang Yang titiang nangkilin. Kenal yo, ada ditu niku. Nah, kantun makolam tu, nah, anom-anom, nah, mula kénten. Apa yo ibi sanja kanti jam 2 bapa sing dadi makolam. Terus, Ner? Cepukin cening ayu main kéné internet. Oh, nah, turah kénten cara mangkin anom-anom internet, Facebook. Takut sing bapa sih. Kéto berkenalan lewat internet, zaman dunia maya, bahasane tu. Oh, bapa mau jalan. Terus. Dan, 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 terus. Mik bangko. Tinggal yang ben ngopah ini. Dani ngene ngokane. Anak maro-maro dadian iki. Ah, mudah-mudahan. Nah. Ayo. Abang, ayo. Pasti terpana nani nolihang. Eh, dija ngalih potongan kéné. Woi, yakti jegég. Makan né. Nggih. Cai sing nawang. Napi né? Begitu maan job mai, ada telepon mulihang. Wih. Aduh. Batak! Adi makesiab ayun yangé. Bareng-bareng maan job mai ada nelpon. Uhu. Munyin telepon né kénten. Nggih. Makanya kan macam-macam, ada munyin yéh, munyin kéné, munyin kéto. Tapi itu sama munyin kan, mari. Sing, masa ci sing nawang? Nggih. Yang kan sing melah HP. Aduh, salah. Yang melah telepon kan ya? Aduh, salah HP apa sing ngelah? Apa sing ngelah? Belah ngomong telepon poloni bungut ni anak. Batak. Iya. 3 hari yang lalu yang maan nerima telepon. Tugas orang yang cai ke peken beli bunga. Rumah sekar. Yang kan pedidi di jeroan. Nggih. Kok gitu pas yang mesiram. Yang mesiram di kamar mandi. Yang di kamar mandi. Ada telepon. Di depan kamar mandi yang itu kan biasa meja ada telepon. Nggih, lengkap di kom. Pas yang mandi. Nggih. Nah, men yang mandi kan sing demen yang nganggon apa adané celana cenik. Yé, adi kedang ngerti celana cenik. Nawang celana cenik. Menapa? Ini malah kaki apa? Oh. Pak, lembutai. Yén es maro cawet. Salah. Tulisnya ini. Dijual és cawet. Siapa mungkin ya sadar beli és anaké? Kok és dawet adané, Léa? Ada és cawet. Eh, bapak itu mari, ini bagus, kalau munyiné itu serem gati. Apa cawet? Cawet. Tawang tiang né munyi nika sing demen kén manis-manis. Ada, ada. Pasti nu soro-soro lalahan. Lalah pengah nek kéto-kéto. Makanan. Eh, cawet. Sing kéto cai salah tafsir, spontanitas adané jawabané. Coba, anak sing demen yang macelana cenik. Nggih. Amen kaya pasti yang melak leng. Pas yang melak leng mesiram, mekering telepon yangé. Mekering teleponé. Oh. Teleponan. Wih, jelek pikirané. Yén sing jemak telepon penting. Penting. Yén jemak telepon sing karuan-karuan nyanan. Sira kadén. Yén kadén. Nggih. Tanpa pikir panjang, yang dia cuat ke Cuat. Jak langsung nyemak telepon, brak, batas yang menek, suapa. Gaya atu nerima telepon kan lo kénten lo. Lo kénten. Nggih, jak pasti. Brak. Wah, lo makesiab yang tok. Cara cicing ngencek. Ya, anak gaya dah nih. Oke, dan. Makesiab yang pas batas yang menek. Terus kénten? Wih, kesir-kesir anginé di peken. Pakai lu kesir-kesir makesiab yang. Toleh yang pedet. Kenapa? Mimi, Ratu Gedé ngelawang. Adi barong yang ngelawang adi. Pokoknya telak yang trok. Aduh, keren. Katunang batisé. Nggih. Kajepit poroné barong. Jak sret. Sret. Plak, tek. Plak. Halo. Nak muani bom saut ditu. Pasti, pasti atu cantik nak muani ganteng. Ih. Siapa dulu dong? Siapa dulu dong? Dong nyendong kang. Kayak nak meleset ke munyi nani nih. Dan, dong, dan. Halo, baru nak muani. Wih, langsung, langsung spontan gaya yang gaul. Tapi itu. Gaul. Gaul. Oh, gaul cara mangkin niki. Cara pangnya baru kan lah mereka. Sing, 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 gaul sing. Ngengke. Sing ngerti saya. Gaul ngengke. Gaul artinya garang ulan. Ini mak telepon mau pelasahan kene. Iya. Halo, sira niki, kagetan. Ah, yuk sombong aja, saya sing inget nyak munyin beline, kak. Oh, semeton. Semeton. Men uling ija ragane. Ah, beli uling jukut paku nih. Aduh, kata ini jukut paku apa bener jukut paku? Bener. Bener napi ten dan tawang tiang. Bener jukut paku ya. Jukut paku, jukut paku. Ah, Banjar Jukut Pasu Deka, Desa Singakerta, Kecamatan. Deka. Lesetan motor burung deka. Nah, nelpon nika. Nah, beli nyén, Beli Agung gitu. Semeton pasti. Agung nyén nih, adi sing ngerti, yang sing nawang, Agung Perak. Adi nyangka. Yang sing ngerti nih. Kok kada kana ya? Awa tuh nikang Agung Perak, adi itu dana. Wah! Yang sing nawang, yang sing kenal sira nika. Men yang masih sing nawang. Ya tangga biang. Ayu, pasti Ayu karman ngayah nyanan gitu di rumah yangé jukut paku eta. Nggih. Maksud beliné kéngkén. Anak semeton gerak-gerik Ayuné di TV né. Nggih. Cukup merangsang lah gitu. Pan beli Agung Perak. Maksud beliné nelpon tiang apa? Ayu sing ngerti gati. Yuk, singkat kata dén, I love you, yuk. I love you mendadak niki. Apa artinya I love you? I love you itu artinya batu lengasan. Kalau ini I love you sing nawang. Apa artinya? Ke Tegalé ngalap biu. Oh, aduh, marah Agung Perak corona. Awak panak dua aku ngajak ngalih biu. I love you tuh kalau ngomong. Saja, yakti I love you ngalap biu. Kan nggih? Napi? Eh, mara yang lengah kéné, yang nak kain masih sekolah, anak tamat masih SMA. Ini kuliah nih di Udayana jani. I love you tuh, mara belog-belogang ibané kadéna lengah. Aku cinta padamu, begitu loh. Apa kata? Oh, I love you, I love you, cinta padamu. Aku cinta padamu. Beli, I love you too. Tunggu tiang di jukut paku. Ini adané jukut paku, gedeng léklek poloné no. Anak yang demen ajak jukut paku, plecing. Waduh, Dwagung, lengah sajan jukut paku nika nak banyak nika keléklek atuh. Oh, ada nak jukut, begitu, dak, dak, muah, muah, muah. Kirim ini yang puh. Mangkat di Ubud sing kerta. Mara kar macelep kamar mandi, mimi bén kering. Wih, kering malih. Kering nelponnya bén, bén pesu. Bén pesu. Orang ajak masuk angin, Ratu Gedé ajak angin kau. Jak jemak nelponnya seret. Seret. Halo. Halo. Sira niki? Gong Perak. Gong Perak, Bel. Oh, ampun, Gong Perak. Ada jang, Din. Tiang sira, tiang da lenyem aja. Yang berpikir terus, yén kéné modélné terus yang kal ngendep-ngendepan nih. Da lenyem ya, da lenyem orang demen masih jak yang. Nanti tiang tunggu, kalau ndak minum saya tunggu atuh di jukut paku, katanya. Masih nu minum akalang sapu awak ini. Gong Perak masih kéto bani ditelepon dén, balih mai dija kadén nyongkok. Gong Perak. Gong Perak. I love you. Gong Perak. Ya kita geng. Gong Perak. Da lenyem. Ayo kita kemon. Kemon ya. Eh, Bontok. Ya. Pakai tuh, bang orang itu putus yang terusan. Betul tanggal ini sajan yang mai nangkil ngayah. Pang selamat yang asal ngayah nak demen gati ya. Makin demen, makin. Pakai tuh tersiar kabar. Tersiar kabar. Cai beler. Cai koné satpam makejang makalukan di Sanglah gara-gara cai. Oh, biur ortané nih. Biur gara-gara cai. Adi rumah sakit nak di Sanglah pisuh cai. Panak léak. Hah? Menjatuhkan nama puri dan anio. Rumah sakit pisuh kéngkén? Mbé, cai ngorang rumah sakit Sanglah nak bui. Né mara rumah sakit, sakit gedé, gitu kan iki. Rumah sakit. Eh, Engkén, sing ngaku. Bin tiang endepang né. Adi kéto? Adi? Aduh, lengah satpam, lengah apa tiang lengah né? Kéngkén? Rumah sakit Sanglah. Linggah. Mut ya, puh. Né mara rumah sakit gedé né. Oh, lo kéngkén? Maksud ciné? Kan bener to. Kéngkén? Yén tiang jeg orang, "Mi Ratu, rumah sakit né cenik sajan." Oh, maksud ciné sing misuh? Mungkin ada yang misuh. Oh, ngorang rumah sakit Sanglahé rumah sakit gedé besar. Nah, linggah. Wah. Rumah sakit bisa hidup-hidup kan limpus rasanya. Salah, salah asumsi né, salah asumsi né. Asumsi itu pelih to. Nah, nyanan kayak Kang Pera. Dalangnya. Nah, entar. Hati-hati ya to. Hati. Yén Atu saget, sing to payu matunangan ajak salah satu niki. Kong Pera yén da lenyem. Orin ragané yén di berhubungan nika, jangan lupa. Penyakit AIDS sedang merajalela né. Bukan maksudnya. Ingetang cara negak motor, helm anggon. Oh, ada cai porno-porno. Sing porno, sing porno, sing porno, pesan Pak Gubernur niki. Yang kan koné nganten. Nah, nika ampun saget berhubungan, ingetang, ingetang di berhubungan nika nganggon kondom. Suba ngerti. Yén sing maan kondom, apa, Mang? Tas kresek barak. Suba beler, eh. Bontok. Cai nak truna. Pasti cara berpikir biar yang blog kéné, yén cai nak truna da bebas bergaul, jauhi narkoba. Ah, kénten. Sekali masuk narkoba selamanya hidup susah. Susah sengsara. Bontok. Iya. Da lenyem. Eh, banyak tertarik. Oh, yang sing bani da lenyem nak ngelah rabi, oh, né. Nyan mulai selengger awaké nyan rabi né. Adénan gong perak adénan, be. Kayak carané merayu. Merayu? Ah, oh, lagu-lagu angon. Oh, kan demen lagu-lagu. Lagu. Ci kan dua lagu. Wah, tiang dua sajan gedé. Wih, kéngkén. Napi tepuk tiang kéto angon tiang ini? Tiang sing sombong. Lah? Ya, ini jeneng tiang. Men, yén apa tepuk ci dadi bahan lagu? Nggih. Ah, yén tepukin ci katak dadi bahan lagu. Dados. Kéngkén. Ada katak makeces, ento dadi kode alam. Ada dadi gending. Ada penonton. Ada penonton. Penonton, Bontok minta maaf. Suaraku agak rada-rada basah. Ya. Apa nepukin cekcek makecos? Ada cekcek makecos. Ento pasti cekcek idup. Cekcek idup. Men yén ada janur? Ngidangan keningan. Candi niki. Ah? Candi sanja ada jam 10 peteng. Adi candi sanja, adi. Candi ngene to. Ih, ibi sanja. Candi sanja. Wah, né bebayané beli kasét bajakan. Nggih. Pelih-pelih rogen kena di laun. Mantap. Ya. Nyanan melaib. Mas perak. Tapi yang mboten ngertos, aku gelem, gelem karo Mas perak. Mangkin mau gini yang gini nih, Long. Gending dangdut. Wih, dangdut. Tertuju untuk Mas perak. Mas perak. Dangdut. Dangdut. Sekian lama. Apa sing misi ah? Sekian lama ah. Itu. Ini di taman dia nggak nyampat sih bukan deh. Ah. Cantik menawan manis senyummu, ku harap hatimu semanis senyummu, secantik wajahmu. Cantik menawan manis senyummu, ku harap hatimu semanis senyummu, secantik wajahmu. Andaikan engkau sekuntum bunga, takkan kubiarkan kumbang yang menggoda. Engkau kan kujaga. Rojang magending, gong perak melaib dadi nawang. Nanti kamu. Oh, yang pinter, yang pinter. Dari dancer nak yang. Mbok dancer. Jeneng jero bulldozer, dancer. Oh, kita terbang tinggi. Nah, pang kénten ampun. Aduh, kan dua ngigel. Kéngkén carané pang jeg jatuh cinta mendadak gong perak. Ngigel terus. Gong perak jatuh cinta? Nggih, alit-alit pang bisa ngigel. Foto. Ya. Kenjel. Mangkin dumun. Adi bekeber ngoyong, adi terusan adi. Anu, remote ilang. Ah, sakit. Oh, niki alit-alit apa jam mau balik aduh. Wih, joget bokong istri. Aku joget. Sakit di balik. Ah, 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 ah. Otak panak celuluk tiba. Adi uya kawake. Oh, sing oh, oh, oh. Ada kuluk nalung awake. Sing ketang bakat kuluk-kuluk nih. Ah. Wah, udah pernah hilang. Kan, kan? Apa hilang? Pernah hilang, hilang sih di biasa pernah hilang. Aduh, angon siot. Wah. Wah, munyine tong. Wuh. Tell me. Tapi oh, siot. Long dress arane nih. Tapi lho. Long dress. Men ibi ngigel hujanan, belus pakaiane, terpaksa nih angon. Oke. Men yen sing nih angon, sing ben awake melak elung ngigel to. Solah barong ben. Bantak biang. Keweh nih, ajak aji yang kawan nu. Woi, keweh, aturan ngene. Aturane, oh, kene apa arane terlalu ketat, oh. Nggih, jam di piwi lorino. Dodot pondok yen cikel metako, di meju kepjit. Keweh. Udah meju kepjit. Keweh, oh. Nggih. Yang nggak tahu masih sing dadi pacaran kene yang. Nggih. Sing banget pacaran sampai umur 17 tahun. Bak nek nglamar sing banget pacaran, nggih, sing bani nae. Peotal niki. Jani, paling anak truna kar bani nyapatin yang kuluk sing ada mejipekan oleh goban yang ni. Anak ini. Oh, balik, Bang. Mangkin kayun pelungguh Cokor Dewa punapi? Jani kene, cai ngiring yang. Nggih. Yang mbok yange nawang. Mbok yange ben bedik kan? Mbok yange. Cara paling muda ke jenenge. Kan muda yang. Adek, adek. Are. Are natu. Asa kuluk mekalukan pasti ada yang. Nika nak Listu Ayu. Wes. Wah, ae. Ae, ae. Mbok Ayu. Uling tuni tiang nyantos ragan Mbok. Mrika mriki alih tiang. Mbok mriki teh sareng parekan kuwi. Paman ngaturang ayah. Ngiring Mbok tiang iki, Paman. Tunggu dadi ati pesan keneh pamane. Paman mabina-binayan pesan. Tunggu tiang dadi Mbok Agung dogén iringang paman. Yen tiang pesan, Paman. Énten, Ida Ratu. Aduh, Mbok. Aduh, Mbok dados sapunika, Mbok. Mbok, Mbok Ayu, ten dados sapunika, Mbok. Raga maraga istri, ten dados sapunika. Paman Bonto, né paman suba ngelah uruk-urukané. Oh. Mbok, Mbok Ayu nang mriki dumun, Mbok. Mbok Ayu. Dados sapunika, ten dados sapunika, Mbok. Yadian i paman Bontok parekan, wénten Mbok maraga istri. Ten dados, Mbok. Nah, Napi malih ring ajeng para sisiané sami riki nyalit kayuné Mok. Dados pinunas titiang sampunang sapunika. Ayu. Sapunapi, Mok Ayu? Ayu da salah tampi. Ritatkala Ayu nu ditu di paon, anak kalen Mok, kok nak suba met gati nyemak gaé di paon. Dados met, Mok. Masa kati kéné bebajangé wayah. Terus di paon dogénan, sing taén maan bergembira, sing taén maan bebas. Dija ada gairah hidup. Apa bajang-bajang bata bangun ngalih tunangan apa? Mok, sampunang sapunika, Mok. Punika wantah geginan i déwék riki ring pasraman, ngiring Ida Yaji. Yén Mok sareng titiang ten raris pacang mratengan malih bobos, luén, Mok, napi pacang rayunan Mok Ayu? Arah. Mok tahan lapar. Cutetné jani kéné, Yu. Sapunapi kayun Moké puniki, Mok? Nyané jebos bén duka Hyang Begawan. Apang tusing énggalan tajeg Ida Sang Hyang Baskara Dipati. Mapan ada panikan Ida iraga koné pang sida tangkil dinané jani. Itu masih bontok. Lan suba tangkil. Dados wau Mok ngandika sapunika, dong sampun raris kasepan tangkil. Saja buka kéto, Paman. Nggih, patut, Bu. Paman masih kéto uling tunian. Ngiring-ngiring, Mok. Mok, Ida Anaké Lingsir ngrauh. Ngiring tangkil, ngiring, Mok. Ya. Oh. Ya. Matangi cening. Matangi, matangi, Ayu. Sadéréngé titiang pacang matangi. Mangdané nénten titiang maninjak wibawan. Aksi muwin sembah pangabakti titiang. Untuk ya. Né mula madan anak cerik duit, nak duit. Harus mula. Swadarmaning iraga dadi anak cerik, pang nawang tata titining pianak. Kéwanten ampurayang pisan titiang. Titiang, titiang mriki Hyang Begawan, pang nampek mriki, mriki sareng. Kéwanten Ratu Hyang Begawan, ampurayang naler titiang. Duaning kasepan yukti titiang tangkil. Matangi Déwa Cening. Sing dadi patutné Déwa kéto ngemang conto né Mbok Déwané anggon pada timbang. Yan kelihan saja nak lingsir. Eh, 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 eh. Paling Hyang Begawan lo. Udah, jenang aduh. Oh. Lebihan peraturan masalah nih. Bené mudonan ngenah sing kéto to. Titiang nénten mapisalah, duaning Hyang Begawan sampun lingsir, sampun sisu. Yan mara to sing nak nyugjugin bapané. Masak panak pogelahan sing tawang sing kéto. Bercanda, bercanda. Ning. Sapunapi Ratu Hyang Begawan? Marasa was-was rasa keneh bapané lamunan jani, Dik. Menapi sané mawinan dados Ratu was-was? Tawang cipa. Awinang uling tuni bapa ingup, orin topok ngalih-ngalihné déwa jak dadua, rasa sing ngidang ngalihné déwa kecap sing iso. Sané wau titiang ring prantenan, prantenan. Né mangkin sampun wusan titiang prantenan. Imo sané wau sareng parekan dué. Kéwala sing kéto, Pok. Ané ngranayang lega masih keneh bapa cara jani. To sing icodét ka jemak polisi, to ngranayang lega keneh. Oh, pemerkosaan berantai to. Pang ada masih gaé polisi sing kéto. Cening jegég Déwa pianak apa? Sapunapi Ratu Hyang Begawan? Ané jani sing ja sanget bapa mapangidih Déwa sing kéto panyanan. Apa buin lantas I Déwa suba madan menék? Kéwala pangidihin bapa cening ajak dadua. Inggih, sampun napi Ratu Hyang Begawan. Pang sing nyané Déwa salah ngaba raga. Apa buin cara jani adané Déwa dadi pianak bapa ada di pasraman Padukuhan Pandan Sari. Pang sing wit sangkaning Déwa rered jen kawibawan aji bapa. Lang I Déwa maparilaksana, ngaba laksana ané mula saja-saja ngaénang tongos bapa. Inggih Ratu Hyang Begawan, titiang dahat nyuksemayang pisan ring sayang Ratu Hyang Begawan ring sikian titiang. Nalar ring I Mbok Agung. Dumadak dumadik napi sahananing pituduh Ratu Hyang Begawan ring sikian titiang, prasida antuk titiang pacang margiang. Hyang Begawan, taler titiang nénten pacang atur sahananing wesanan Hyang Begawan jagi iringang titiang. Sané mangkin wénten atur titiang ring Begawan. Titiang rauh tangkil, menawi kasarat pisan, jaga wénten baosan ring déwék titiang durusang sampun. Ané mara suba bapa ngamargiang swadarmaning bapa sang kuling. Ba bapa nyuwun seran. Sampun usan Yurya Siwan sapunika. Ba yatna makejang sregep top bontok ané sregep. Jani suba lantas jam 12 cara jani, api ja bapa Sang Sulinggi sing nak ngrasa seduk masih sing. Ratu Hyang Begawan, sampunang sumenia, duaning titiang sampun usan masoda sané wau. Durusang né mangkin Ratu Hyang Begawan. Pamasoda cening, cening pamasoda. Titiang sampun usan masoda, Ratu Hyang Begawan. Inggih sampun, sanané sané kawonengin sampun. Sodang. Men cening pangajeng. Titiang nalar durung, malih jebos titiang pacang ngiring Ratu Hyang Begawan. Ning, yan kéto ya cara raos cening. Jani bapa lakar marayunan malu ka parantanan. Kéwala swadarmaning cening dadi nak luh sing kéto. Inggih, sampun. Ayo masih bontok. Pang ada anggon bapa nyurya suwana bin mani sing kéto. Sarana patut ngalih bunga bena kema ka taman. Inggih, sapunika sampunang sumenia. Titiang sareng I Mbok, sareng parekan duéné pacang ka taman ngrereh sekar. Yang titiang apa yang ngiring Ida Yana. Irengang pianak bapa né, bapa lakar. Nggih. Yo, moko. Kumat asam urat. Ramén penontoné. Ada jak 2.000, mbuh 1.500. Inggih nawegang titiang matur ring ida dané titiang, iriki ring Banjar Jukut Paku. Tan wénten raos sané pinih becik, atur uningayang titiang, titiang nunas ampura. Yén basa Indonesiaan titiang, tiada kata yang paling indah yang tiang bisa ucap selain tiang mohon maaf. Napi mawinan kadi sapunika? Titiang mriki nembé ngayah niskala ring Ida Betara, sekalaning ring Ida Dané. Napi malih titiang purun riki ngadeg di ajeng Ida Dané titiang wénten betih malinggih, pung lingsir titiang. Nika awinan tiang nunas ampura. Titiang niki wastan titiang I Dolir. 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 D, damai. O, orangnya. R, lemah. I, imut. R, ramah. Dolir. Damai orangnya, lemah, imut, dan ramah. Kéwanten titiang bengong nganten ida dané titiang riki. Titiang ampun majalan saking rika, wénten perbatasan Banjar Jukut Paku. Wih, Jukut Paku. Yén titiang ngartos Jukut Paku, J jujur, Ku kuat, Paku persatuan. Berkat kejujuran ida dané dan persatuan ida dané, timbullah kekuatan. Maka dengan kekuatan nika, ida dané titiang riki ring Banjar Jukut Paku mrasidang nyanggra karya sakadi mangkin. Tujuané napi? Tujuan yang mulia. Ngrastiti mangda jagaté selamet rahayu. Tahun 2012 dunia dikatakan kiamat. Artinya ida dané. Titiang ten nyah. Sakantun titiang idup di Bali, percaya wénten Betara. Uning artin Betara. Ring Bali niki wénten Bali. Bali nika nak kramat. Yén titiang ngantos Bali, Betara li linggih. Ring Bali gumanti linggih Ida Betara. Awinan Baliné aman. Yén ring Jakarta wénten unjuk rasa, ring Bali ten wénten. Aman aja. Bali nika agama Hindu, agama luas. Sané kabaos Hindu, pateh tekén Sindu, Sindu nika pateh tekén Tukad. Tukad nika pateh tekén toya. Toya nika pateh tekén tirta. Ida dané titiang sané maagama Hindu, maagama tirta, agama yang luas. Nah, tepuk tangan, mun. Man bengong kan nyelengep. Aduh. Nggih, sandi. Maca koran, mun can ida-ida maca koran. Pang tawang informasi puniki. Berita maklaluk-lalukan. Niki wau berita maknyos niki. Telah terjadi keributan di Peken Ubud. Keributan. Telah terjadi perkelahian antara dagang tikeh dan dagang maka. Dagang tikeh saling gulung, dagang maka saling bisbis. Éngkén nyet berita dagang tikeh saling gulung, dagang maka saling bisbis. Yén aluh dagang maka, makané betén bisbis. Mau peras-perasan ya. Berita soléh. Niki, oh. Telah meninggalkan rumah seorang gadis berumur 18 tahun bernama I Coblong. Masa zaman era globalisasi adané I Coblong. Kuluk tiang gén jumah Déwi adané. Tuh céwék madan Coblong, kasihan deh lu. Dengan ciri-ciri kulit kuning langsat, muka bulat telur, tinggi 3 meter. 3 meter tengah cewek. Dima-dimané kéngkén yo. Yén tiang ngelah tunangan 3 meter, tiang ngendep, yo tiduran. Cara bangkung menyonyuin. Barang siapa menemukan ciri-ciri tersebut, harap lapor ke kebun binatang. Ada jerapah. Boleh kita. Berita hangat dan menghebohkan. Telah terjadi pemerkosaan seorang gadis berumur 95 tahun. 95 tahun diperkosa niki, pasti asam uratnya kumat. Seorang dagang biu yang memperkosa seorang seniman berinisial D dari Bangli bernama Dolar. Luar! Luar! Ci ngenah di Bintani luar! Mai ci ngenah! Mai! Kan. Kan. Ngenah, ngenah ci di berita di koran ngenah ci. Koran cang ngenah. Oh. Berarti jelema top. Jelema top. Asal ada ngenah di koran, televisi, atau ijo aja. Lewat TV, jelema top. Jelema top, jelema terkenal. Yén cara di Jakarta artis gitu. Artis. Yén cara di Bali dini selebritis. Selebrek. Selebritis. Nah, iya. Oke, munyiné. Tolih, tolih, tolih nih. Tolih, tolih, tolih. Tolih. Sing nodang. Sing ngaé-ngaé sing not. Sing not mulu. Nah, sekarang sing not orang not. Nah, pedesan ki. Pedesan engké maksud ciné. Sing aku orang sing not. Mulu sing not. Baru berita. Nah, né, né, kudu né. Sing notang, sing not, sing. Sing not apa?